Joto no lamchak so, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo joto Kaubru sa ye tongnai rao no ang ma sinimo khe bo se. Chung si ou, tini yo bo bokto himo, brang khe kma no boi pore khe, chung Christian rao Bible pore dei khe ye. Khe brang khe tini yo abo Gita no betha khe brang sastro hing ye pore wo, abo poremo dei yo no chung nuh wo skang phuh wo Anando Tongthao Hahthi ni keha thumnouh town hall hingmo ma. Aro wo brang bo Gita Kaubru bai translate khe pai ye maimo no brang sakhlai khnari wo akhe phnuh wo, joto lugo rao no Kaubru bai pho Gita le chung maikhouh ha, akhe translate khe pai ha hing ye brang phnuh ou. Are pho ang tini yo aini yakpha wo boi kroi tongmo ni baoh ye, ang boi sole nang no phnuh mai ya. Are pho no abo boi aini yakpha wo tong le tong ou, are pho tre keha brouh tinang thanngmo ni baoh ye bari khe ang abo no nang no khoma sai ou, abo boi no ang phnuh mai ya. Are pho aro ni mruhnai ong ha hna, abo brang khe Probhu hing ou. Probhu ni sahka Probhu khe houhgra, houhgra, houhgra step khe tong ou. Abo brang bai pho no kauma ang salai ou. Khe aro wo keha tong ou. Ang khe bo boi no paiphai mi se. Abo bo bangma skang wo baluh ye thanng ha bo video no tini khnai khnai rimai ya ong thanng mi, tini yo khe ang bo boi ni tui no kauma sam se. Nang pho khe ang bo boi no pore khouh ye se nang no ang khnari nai. Are bo ye, tini yo brang ni aro wo mondir, aboro pho no ang visit khemo ma video rao nang no phnuh nai. Akhe aro ni keha Probhu ji hingmo bai kauma salai pho no ang sa phnuh nai. Are bo ye, chung poila wo le Kaubru bai khe ye Bible chung Kaubru bai mai ou. Akhe tini yo bosi saisinoi bosi kholpheh broima wo khe Gita hing ye Kaubru bai translate yagmo maiphi ou. Are bo ye tini yo khathoinai rao bai, akhe Christian khathoinai rao khe, khathoi ya rao pho no tini yo mthoh mthoh khe tongpai ou. Are pho khathoi ya rao hingmo mane Christian ong ya rao pho chung Hindu hing tongmo pho Gita keha le bodei khe translate khe yagmo ma kha khe le chini jati yo haba kamo chung nuhmai ou. Mami khe Kaubru kauthai pho India manang wo pho no bo si yagmo ma se. Brang ni kauthai bai khe ye Gita rao brang pore ye, brang Isor hingmo no ha, abo kau rao no pho no sakhouh bai ye brang, brang thanng naima, brekhe tongnaima, abo rao no brang joto suh khathoinai rao, brang aro wo mani ye tongnai rao le abo no sakhouh ye brang phrunglai ye tongmaimo rao, kha khe pal kaham se. Are bo ye chung tini yo nuh ou, bo state khotham wo, India ni bsing yo Tripura, Mizoram, Assam, boro ni bsing yo Bible khe number one translate khe yagmo, second khe Gita khe maimo. Nrao le brekhe ma tongpaiphi, himba boro la le dormo ni kau no sa ni phai mi ya. Chini Kaubru haba kamo, Kaubru no translate khemo, Kaubru no hamyagmo, je ja dormo tongphi pho, Kaubru no le chung hamyaglai ha. Mma ni kau no chung sa ni mchumo, mma ni kau bai khe je thing zaga lekha, boi mchung toktor khe dormo, chung khathoimo boi wo pho, sasaoh ni mma ni kau bai khe pore maimo khe chung maimo ni baoh ye, bo se ang sa ni mchu ou. Ada bai le kthah ya pho no ongmai ou, ada bai le kthah bai pho no ongmai ou. Aro bai bo khe ang nang no si splang ri mi se, khaksa ha. Bo khe Anando Hahthi ni bo bokto hingmo ma chung, brao ni mondir khe Jogonath, Jogobondhu, bodei khe se brao mmung pha ou, borao no se brang tini yo puse dan de ye ba julai ye tong ou. Brang khe boro wo houhgra no khe ring ye palolai tong ou. Joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no buskang wo video tangmai sa ni baoh panda wo nang krung ye tong di.